Ministériu Komérsiu no Indústria iha ona planu atu fó prioridade ba projetu merkadu tolu ne'ebé sei estabelese iha munisípiu tolu ne'e. Diretór Jerál Komérsiu, Nelito Lima de Araújo, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, kuarta-feira ne'e, iha Ministériu Komérsiu no Indústria Bebora, Dili. Portantu, Ministériu Komérsiu no Indústria daudaun ne'e foka liu ba projetu merkadu tolu ne'ebé sei estabelese iha munisípiu Lautém, Baucau inklui Ermera. Prosesu ba projetu refere iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, no daudaun ne'e hein de'it prosesu verifikasaun ba dokumentus, no tempu badak sei anunsia ba públiku sé mak sai manán projetu tolu ne'e. Planu prioridade ba ami-nian, Ministériu Komérsiu Indústria nian barak, ba planu prioridade barak. Ami husi parte komérsiu indústria nian, ami liuliu, hanesan ha'u la hatene ita-boot sira rona ona maka ne'e ka seidauk. Ami iha ona, tinan ida-ne'e, ami iha ona projetu tolu, merkadu liuliu, merkadu tolu hanesan merkadu munisípiu Ermera, Baucau ho Lautém. Ne'e maka agora nia prosesu ne'e agora la'o hela. Agora iha ona CNA, iha ona CNA, hein de'it orsida iha prosesu verifikasaun dokumentus, sira halo prosesu aprovizionamentu nian iha CNA la'o hotu ona. Agora orsida sira sei anúnsiu sé maka sai manán-na'in ba projetu ne'e, ba projetu tolu ne'e. Entaun orsida sira sei publika, depois ita espera katak iha tempu badak ne'e mós bele realiza projetu refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.